Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à tous. Aujourd'hui, dans notre séance, on va parler de la projection de Fischer dans le biochimie. On va commencer par définition. Projection de Fischer est une structure linéaire des os qui nous permet de représenter facilement les glucides par une chaîne carbonique verticale. وش معنى هاد الهضرة؟ البروجيكسيون فيشر اسقاط نتاع فيشر هو بنية خطية للسكريات تسمح لنا باش نقدموا الجليسيد نتاعنا في سلسلة كربونية عمودية. Pour passer à la projection de Fischer, on doit suivre 4 étapes. Pour un aldose, importance ici, aldose. Première étape, le squelette carboné est aligné verticalement. أول حاجة نرسمو سكلات كربوني. Deuxième étape, la fonction aldéhyde est au sommet. Le carbone de cette fonction porte le numéro 1. راح نحطو fonction aldéhyde COH اللي هنا هي COH نحطوها في القمة لا sommet ونحط الكربون اللي يحمل هذا الفونكسيون راح يكون النيميروتاسيون تاعو هو 1. L'étape 3, les fonctions alcool secondaires CHOH sont représentées avec une barre horizontale. معناها fonction CHOH alcool secondaire راح يكون كيما هاك horizontal. Quatrième étape, la fonction alcool primaire CH2OH est représentée en bas راح نحطوها لتحت. Et le carbone de cette fonction porte le numéro 6. راح يكون النيميرو نتاع الفونكسيون 6. Ici درت لكم un petit exemple باش تفهموا واش راني نهضر. L'exemple, l'aldose le plus simple est le glycéraldéhyde. رايحين نحطو هو نخدمو بهاد l'aldose. اول حاجه جبنا بريزونطاسيون نتاعو dans l'espace. Cette barre, c'est-à-dire il existe en arrière, c'est cet H il existe en avant. راح نديرو لها شويه موديفيكاسيون. حنايا قلنا انه CHO تكون في السومي و CH2OH تكون في اوبا. اول حاجه رايحين نطبقوها هي نرسمو سكولات كربوني اليني فيرتيكالمون. سي سا première étape اذن. deuxième étape رايحين نحطو لا فونكسيون aldéhyde او سومي نحطو لا فونكسيون aldéhyde في السومي CHO كيما هنا. ensuite واش درنا بينا حطينا لي فونكسيون تاع الكول سكوندير CHOH حطيناهم هوريزونتال افيك حطيناهم افقيين كما راكم تشوفوا هنا. درنا OH رانا نتبعوا فيه الرسم. حطينا OH AH فونكسيون على الكول سكوندير. هاو سي هنا بون نقطة التقاطع معنا راه كاينة ليكزيستانس ici. L'étape, dernière étape, on a la fonction alcool primaire CH2OH, on va le mettre en bas, comme ça. Et ici, ça simplement, projection de Fischer. L'étape l'oula, squelette verticale. Deuxième, fonction aldéhyde au sommet. Troisième, les fonctions de l'alcool secondaire avec une barre horizontale. Quatrième, l'alcool primaire CH2OH en bas. شوفوا هو الدرنيير ici باش لازم يكون النيميرو 6. هنايا بور غليكوز راح يكون النيميرو نتاعو 6. ensuite des notes. Pour un cétone, on met les fonctions d'alcool primaire dans la sommie et la base et on met la fonction carbonyl excitonique dans la position carbone numéro 2. هنا باش نفهمكم واش درنا نعاودو نتبعوا لي زيتاب اللي درنا عليهم ici. قلنا نديرو première étape نحطو سكولات ومن بعد نولو نتبعوا في لي زيتاب الاخرين. قلنا نحطو لي فونكسيون الكول بريمير اون سومي الى با الى باز. دونك ها هي لي فونكسيون دالكول سكون بريمير نحطو وحده في السومي ووحده تحت. pourquoi parce que cétose عنده deux fonctions d'alcool primaire. ensuite
نحطو la fonction cytonique في الكربون numéro 2 avec une double liaison avec le O. هذه سهلة. ensuite dernière étape رايحين نحطو le courant تاع اللوز تاعنا. كيفاش رايحين نحطو représentons les fonctions alcool secondaire par une barre horizontale. Et c'est tout pour la projection de Fischer. إن شاء الله تكونوا فهمتوا. إذا عندكم دي كيستيون الكومنتير ولا الباج نتاعي في الفيسبوك اي اوسي الباج نتاعي في الانستغرام افيك ميم نون تاع لاشين تاعي. ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب فولو لاشين تاعي، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده ربي يجيبها لكم زينه.